Namkaribu. Ma journaliste. Adeli. Wale ma journaliste waje. Nana wala. Apvo nyi mtsuko ni wao. Wambezi habari za. Karibu, ewo bosi, karibu, karibu, karibu. Ah, d'accord. Apvo ndo ujua mpaka nso bureau hapvo kwezi. Aha. Pvanu ngasi ho bureau ha. Sangase. Ah. Inu nde bureau ya arongoa wewe. Assalamu alaikum. Wa leo undru shabaha ni mtukufu ridjeri rilahiki shefu hatru, directeur de cabinet chargé de la, directeur de cabinet du président de la République chargé de la défense. Ikao nguritukuzo usiku wa leo ili yadje yarione, no yaone e formation yahe ze drone, ikao nge dispensé ni ma Américains. Cérémonie ikao, formation ikao, cérémonie ngedjoka le 9 septembre. Mfumo ujao. Donc, rundro tukufu yadje yarevisite, yaone namna e formation yendeleao, yarione tsena le daho lahatru, namna lilio, en attendant la cérémonie. Donc, voilà. Madame le directeur. Ok. Pvanu ngasi harumwa ye handani ndo mbeshilani marahaba nyi ma journaliste. No wandru walo harumwa ye daho linu, ze hazi wazifanyao. Wafanya hazi za swada wa maana halisi. Haka inde garde-côte. Ye hazi mitukufu waifanyao. Ngapvo ye hazi ya uvirilie bahari. Ili wazidje mafudja watriya nkudi harumwa ye bahari yahatru. Yaani la déversement ya ze déchets, au déversement des hydrocarbures, harumwa ye bahari yahatru. Ngwaona rôle muhimu tsena ya usaidia hakuu, eka ngasina walozi watra. Wawalokalizo mahalani walio, wadjuwe enamna position walo nayo, halafu ndera watsahe, hauka ngwao harumwa ntsi, warenge contact na wana ze ntsi izo, walozi wapvire wadje. Ngwaona rôle muhimu tsena, haka pvala ngapvo meli ziko ubala ma trafiquants, surtout harumwa ndrongoo za bange, na ndrongoo zindrwadjina, ili wadje harumwa ze ntsi, au wadje uze, watriye taabu harumwa ye bahari yahatru. Ngwaivirilia ye hazi. Ngwaona rôle nkuu, hususwa apvasa inu, walo nkodo, harumwa unu upande wahe Grands Lacs, unu Afrique. Wandru watambiha wale wali nkodo izo ngwarohao, watsungu pvira da, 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 wamba ngwandzo wende Maore, hautsaha wadje harumwa ntsi yahatru. Wandru ko kartsudjuwa wandru hindrini. Donc, ye hazi hao ngwawaraisonneo, wawambiye, wadjuwe namna hao, wawatunde, omahala lazimu wende, wadjuwe waredjeze. Ngwaona rôle hakuu, apvasa inu ngamwono ze bahari djo Somali na inu yahuwana ne ma pirates. Ngwaona rôle hakuu, swafu eka itsoka ngwao mafudjari, watsaha wadje waitambishe hakuu harumwa ntsi yahatru, waridéstabiliser, wawavirilie, wadjuwe. Ngwaona rôle nkuu halisi, haukana pvanu le daho linu ngapvo centre d'échange d'information. Hena ndrongoo ya bahari. Ba eka ridjuwa ka ye meli tsi inu, ketsudja hunu sha ngendo Bushini, hau ngendo Seychelles, hau ngendo La Réunion, yende yafanye hila, hau changer ze informations izo, ndo mwona nyao walo harumwa ndri. Ngwaona rôle nkuu tsena pvandru wa mwana, haukaya, ngamdjuwa ukana ngapvo wandru wadjo hiba ze mfi zahatru. Itsokana nde ze mfi, she madini yahatru ya dobarini, yaani pvanu, iyo, e madini yahatru ya dobarini, wandru wako ufanya hindru kwa ba pêche illicite, wawaraisonne, wawadjuwe, wadjiéquipe, wawambiye kana mlizani, wawadunge hena mna lazima fa. Donc, e garde-côte inu nkuu, inu nde mana ka apvasa inu mongoni mwa ze falsafa rilo nazo, ono, ngaritriya usoni. Ngaritriya usoni, mwono le djumba lahalu. Ono, mfikiri kana kamwe ko lidjuwa, inu nde bureau ya directeur, yaani, ya suhamba kana, yaani, ye commandant de la garde-côte, hawe hamba, ye commandant wahe formation, apvo c'est le lieutenant-colonel Azad. Donc, ngamfikiri kana inu ngiyo muhimu. Mwenyezi Mungu hadjaaliya, inu garde-côte ngiyo na wasoma, wana shina Naomi, wani ngasina satellite, apvo ka apvo, wado veiller, wone namna ze ndrongoo ziliyo, halafu ngaritsaho prochainement, rishinde ridjuwe même ze bahari iliyo, eka yo meli idja, ze ndrongoo zilo moni mwa heze conteneur, wahe meli, ili rishinde rike hini. Ha mwiso ndo humonisani ukana, ayi raisi wahe jumhuri Ali Imam Azali, ani kana ye ngu veiller hakuu, harumwa ze hazi rifanyao, non seulement kana ngarapvo kana ni chef suprême des armées, sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya amba vision, ngurisaidiyo, nguriviriliyo, nguritundo, hapvasa inu hasinyi mkataba muhimu, harumwa ze habari za baharini. Ani, un décret sur l'état en mer. Donc, e décret iyo, ihantsi namna ze ndrongoo pia zo lazimu zifanyihe harumwa bahari. Halafu, mongoni mwa ze ndrongoo zifanyao, bado ka uhantsi ikao. Shidjo ukaya, shidjo pilotewa, ikao isho, wadjo ukana madhwamana wa ho la douane, shikane madhwamana wa inu port, inu port, rikane madhwamana wahe ADAM, Agence des Affaires Maritimes, rikane madhwamana wahe Direction de la Pêche, apvo ngono, harumwa rikane madhwamana wahe garde-côte, halafu she ikao isho, ngashidjo dirigewa, effectivement, na un civil, hein, sha ngashidjo, e mdru ka avion hao, au shi pilote, c'est quelqu'un de la garde-côte. Iyo she ikao isho, ngadjo ka, c'est ka pilote centre. Apvo ze ndrongoo zontsi pia, ngarizifanya pvwadzima, ili ritsongeze bahari yahatru, rihafadhwi. Apvo ngiapvo handani kari mpeshelo ni marahaba ni ma journaliste, ze ndrongoo rifanyao zinu, zinu ndizo dans le cadre ya huviriliya zihazi rifanyao, juzi tsika ho santé militaire, tsika ho mwenisani arrivée ya docteur Elamine, izo ni mlinda izo, no mwone namna santé militaire ipangao, leo tsasi ngasi harumwa hunu garde-côte, apvo mahundo nyulo gendarmerie, ninde Mfaki, ninde Kiandani, ili ndjuwe ndrongoo, ze ndrongoo razitanziani, he namna zingarwao, apvo marahaba. Na mimi nga garde-côte, sayi, irenge nkuu wa hentsi, aka munu kana ngasina ze drone, zilo na capacité za 12 heures, pvondze, ze drone izo ngazi fonctionner au kérosène, hein, apvo rangiso pvanga hakuu, izo kazitsi dans l'océan Indien, tsi ndo wangolo izo, apvasa inu, izo watahatru, ngazishindo wasomo, wamundjone formation, wasomo, wamundjo uzidjusa, wazisurveiller, oui. Yapvo ze drone, izo tsi drone, izo uniquement za nkodo, sha izo drone za prévention. Ono, izo namwambiani ka pvwadja wandru wandza wahibe ze mfi zahatru, wadjo urambiwa, ni wadjuwe wanu wandru hindri, wadjo angalia jusqu'au millimètre près. Ono, eka ngapvo wandru wafanye hila, iyo Nairobi ya ushinda, wawavirilie, ridjuwe izo wandru wafanye, riagisse en prévention, raze no ze djadjiri. Apvo, mbadja ila tsenu wana hatru wasoma weyapvo. Eka ngapvo ntsi za saya, ze lukadi mzulu na drone djizo, apvo wahatru lo nyonda wawasomise, apvo ngatunda wazione, e namna ya position za installé wa, mwone ukana, quand même, le jeshi lahatru, ngalipo ngao hundre yaso. Marahaba mingi. On a précisé un petit combien de personnes ont bénéficié de formation. Pour l'instant, ngizo vague mbili. Mwe formation, na vague ya ndani ya 10 personnes, vu que ze ordinateurs ngizo dja 10, wa piloter ze drone izo. Une fois formation idjo hisa, ngaridjo pveha wandru wane Marekani, le directeur, wende wafanye formation de formateurs, wadje wa continuer formation, wasomese 10 personnes yabaki. Donc, sha en tout, apvo ngwao 20. Iyo na wakati ndini muda wa hayo? Formation isa yandisa, wana wasa ngarendo ihise, e cérémonie, apvo ngalendo, cérémonie officielle, itolwa ni chef de cabinet ya Hedati. Sha ngarombo mwike mfumo djao kamwe Et kana combien de jours de formation? Formation kana un mois et demi. Kana un mois et demi, sha ndo mwisa ni kana ufanye un minimum d'heures par jour, ika moins de 12 heures. Awe, okudjufanya Wandru waka ufanya formation atelier 12 heures de temps par jour. Après la formation, il y aura combien de drones disponibles ? Ze drones zilo disponible apvo ngizo ndraru. Donc, kama ndeli directeur yahamba, formation ikondesa randzi 8 heures jusqu'à 18 heures. Apvo iyo formation accélérée. Donc, ze test zika au sérieux tsena, parce que kedjaka test pour l'ensemble, sha ika individuel. Donc, ikoshinda hena mndru apviri hama test 2 heures de temps par jour. Aïcha. Donc, formation ngiyo vraiment au sérieux. Bon, ndo ndahula dje ndo sa ze masuala haya sa sina. Donc, wanga si au bureau, he directeur. Marahaba mendji, watukufu walioshiriki Komori, chungao harumwa. Centre de formation. Voilà. Ah, narende, erende harumwa grande salle ya conférence hau ritsonda hau malani wandru wali. Ewa. Ewa, nani. Narone ma instructeur. Aya. Sharaf. Ngasi harumwa ye salle yahe ma instructeur, ma formateur, wanu ndo wa formé wana wanu, harumwa namna uduza ze drone, wanu hama namna namwelezani, ngwa formé wanu hata le 9. Haku bado kaza date, ndo mwiso he formation. He formation inu ngiyo hama namwambiani zilera 12 usiku. Halafu hisabu ngapvo ndo identifier, wadjo distinguer, wadjo enda wafanye formation de formateur. Djudje makanga bo manu ndzima ya rongwa mbapvi, dini harumwa mbénéfice de formation. Mwandise, journaliste, namna he formation. Absot, ya. Absot. Amin. Amin. Shana mnike mwana mshe tsena ro. Ah, oui, oui. Wakati filme ze ordinateur, wa. Nikuze. Djadjuri wembe, voilà. Vas-y. Bon, téléphone. Yaani, sa djari some logiciel, ikao ngiyo ngebaliao enamna yaheze ze drone zinu. Logiciel ikao nge guideo, ikao ngar contrôleo ye drone, wakati rangolo kapi ikao nge djuko ura wa pvontsi, hata idje ya udju. Kamdja mwangalia mbapvi hunu, na rangu wakati drone ilo pvontsi ngaronao ye situation yahayo, ridjuwe namna yahayo, est-ce que ngiyo prêt ya ushinda idjuhe, riplanifier tsena ne ze ndziya djo kandza zipvire. Apvo ngariko en communication sina wala wandru wa aéroport, ili ridjuwe situation yo hawani, ridjuwe zone ikao ngedjeko lazimu ripvire, ne zone ikao kayina ko lazimu rindjie. Donc, iyo nde, ngapvo tsena ngaridjuwa namna hema shumbu shiliyo. Ngeripvesheyao heni wakati, à chaque instant, ngeripvesheyao namna ye situation ye shumbu shiliyo, ze capacité zahayo. Heni problème djaka nge rencontreo, namna ikao ngadjo kandza résoudre ze problème izo, izo ka udjiro hawani. Kiri wakati shombo shende shi ri perdre communication ngadjoka ufanyaje, au ri perdre kartsuona. Ri perdre par exemple GPS, ngadjoka ufanyaje, au moteur yende udjua na panne, ngadjoka ufanyaje, zo pia, miongoni mwa ze mada mshindzi ikao zishilianzi pvanu, ili risome namna rangu ndo mwendo hayo, yende yatifanye mission hayo, ya bireje, ya tajiri ya hentsi, nanu mzi entretien. Entretien wakati ikao rifanya hazi, kabla ridjafanya hazi, baada ridjofanya hazi, na pendant wakati ridjoka ufanya hazi. Zo pia ngaronesiwa pvanu, ili ridje rishinde rimene mission ya garde-côte. Ingizo na capacité ya couverture ya kilomètre ngapi? Ama océan Indien au comment? Ye capacité ya couverture ya hayo ngashindo zende, ngashindo zende hata plus ya 5000 pieds hawani. Sha ngapvo ze limitation. Ikao ya aéroport ngwadjo rinika, au warinika, ili rishinde ripvira neze avion zo kapviro hawani. Ngapvo limitation en distance. Eze distance yo shinda yende hule kiasi ya ku, kiasi ya mafra rilo nayo. Yo ndjo shinda fanya kiasi ya zilera 12 hawani. Na wakati nyumbani ikao ya antenne hatru ngido shinda iparise. Eli ya liaison hayo. Donc, yo djundja harumwa mlime hala ya antenne ketsu shinda iparisa ya fanya communication hayo nyo na ye aircraft. Mwanamshe bavi wa. Donc, Ahmad hele mwana ya mwelezani, formation ikantsi, handani risomesiwa ze procédure normale d'opération. Enamna ridjo ufanya hazi, ridjuse hata riredjeze. Risomesiwa encore les procédures d'urgence. En cas ka ngasina problème ya panne moteur, hau ngasina problème ya perte ya GPS, comment ridjo ufanya no hata riredjeze. Risomesiwa wadjau tout ce qui est maintenance, pvontsi yapvo, namna ritsanganyao e aircraft, namna ridjiao e mafura, e namna rifanyao maintenance, ngapvo zilera za hantsi okana à partir mathalani 100 heures za hazi ngebidi mshandje shombo fulani, donc zo pia, yo nde namna raka usomesiwa. Msomo ukantsi ha mabaki ya maili, ri partage, ngatsuka partage mabaki ya maili, nusu harumwa si ngwadjo wenda wakene pilotage, ngwadjo kane pilote wado guider avion, aircraft, pardon. Donc, wasaya ngwadjo fanya hazi yahe ground crew. Ground crew, wao ndo wadjo ka wado fanya tout ce qui est maintenance, wa charger ze batterie, watsanganye ze ndrongoo zontsi pia. Donc, kwa madeli mwana marambia, ngenda hata altitude ya 9000 mètres d'altitude sha ibakisha na ATC, eka mathalani ye zone randzo rifanye hazi ngapvo avion zindru djina zipvirao iho, donc ndo wadjo rambia kana bon, na mwende hata 1000 mètres d'altitude, hau na mhedju mwapvo, hau mtsini mwa yapvo. Donc, namna ridjo ufanya hazi, ngadjo fanya hazi handani ndasi na ATC, rifanye hazi ndasi na ANACM, hena wakati rirohao, ili warinike météo namna iliyo, ridjuwe ke météo ngiyo favorable, rifanye hazi au ketsi favorable. Donc, ATC wao ngwadjo kana suivi yahatru, ngwadjo riona, parce que ngasina transpondeur, ngedjo kodo, ngwadjo riona, non seulement ngwadjo riona ne altitude namna riliyo. Eka itsoka rifanya perte ya GPS, ATC ngwao yapvo, ngwarisuive hata riredjeyi okontsi. Na précision, armée portée. Sur le suala kale uziso, oui, et drone, je couvre jusqu'à quel pays, par exemple, de Comores à quel pays ? Donc, e portée ngendao en fonction ya ho mahala ezi antenne ziliyo, mahala ezi antenne ziliyo par rapport. Donc, e portée ushinda yende hata, ngasina antenne mbili, ngasina antenne omnidirectionnelle, yo henda jusqu'à 10 kilomètres, yo ngedjo fanya angle à 60 degrés, ngasina antenne ikao yo directionnelle, ibahi yo henda hata 150 kilomètres. Mais en fonction no pvahanu antenne iliyo. Eka mathalani ngaritsaho rifanye opération Ndzuwani, par exemple, zinu ze antenne zo mobile, donc ngaridjo ribaliye ze antenne zo rende razi, ngaridjo relancer aircraft à partir ya bateau, donc ngaridjo baliye bateau, rendo pvanu rende rikaze ze antenne relancer, ngaridjo djuwa aussi relancer à partir ya harumwa gari, ngaridjo rikaze harumwa gari, djuhe yapvo. Donc tout est possible. Eze aircraft zinu, non seulement ngazidjo risaidia ndrongoo za baharini, sha ngazidjo rizirumie harumwa. Donc, portée illimitée, quoi. Portée illimitée en fonction, non, ketsi illimitée, parce que ze antenne ndzima ngendo à 150 kilomètres, sha ngedjo, eka ngaritsaho rende au-delà, apvo nge obligé ridéplacer ze antenne, rendo, oh, pardon. Rendo pvanu ridjo kotsaha rende, wakati ula rilancer à partir ya yapvo. E portée yo kiri kana problème mbapvi en fonction yahe élévation. Eka ngarendao mathalan o Kartala, apvo ngebidi ri prenne en considération kana Kartala iyo altitude ngiyo hadju, ngebidi rihe hadju mbapvi. Sinon, apvo ngaridjo fanya perte ya communication entre aircraft ne pilote udjo kama. Ngamia sur la précision, ze drone zinu ngizo prêt à tout moment, quelles que soient les conditions météorologiques, au ngapvo 90. Non, ngapvo, hama nde hena shombo, ngapvo limitation za heya. Donc, yo nde mana tsukofanya hazi ndasi na ANACM, warinike situation météorologique, rangalie eka en fonction ya ze limitations zahe vent, na izo zontsi pia température, tout ce qui est pluie, na izo pia, ngapvo vent na pluie na djau ngaridjo angalia. Eka kaidja waswili ze limite rahantsiziwa ngaridjo rifanye hazi. Eka iwaswili, donc apvo ngaridjo riziye hazi hata wakati udjo kama. Non, bon, ça, on va faire 2 minutes. En français, en français, on veut en français. On va faire en français, ok, oui. Ok. Pas de problème. Ok. Madame, madame. Salam alaikum. Comme vous le savez, on a une formation qui a duré à peu près un mois et demi sur des drones qui nous ont été offerts par les États-Unis. C'est un don des États-Unis. Et pour vous dire, la formation consiste à apprendre à manipuler le drone en question. Et non seulement, c'est parce que notre armée s'engage dans la défense de nos zones marines. Qui dit zone marine, c'est parce que les Comores sont une union d'îles. Toute notre économie commence par l'océan, ce qui veut dire que les plus gros dangers peuvent nous arriver à partir de la mer. Et pour ce faire, pour protéger notre zone marine, on utilise ces drones qui vont nous servir à protéger nos côtes. Et pour vous dire, c'est une grande cause et on est très heureux de faire partie de cette équipe qui va demeurer, Inch'Allah, dans la protection des Comores, de nos zones marines, Inch'Allah. Merci. En français. En français, bon. Eh, non, non, présentez pas. Bon, oui, présentez ça, il faut que... Salam alaikum. Shelaze Phyllis. Kaze za rongoa ndo rongoa pia, wasa hotsa ritimi, rongoe, après directeur ya académie, ngari monesaoni ma formateurs wakodja wasomese wa militaire wanu, ishi mwadjuwe, avant ye cérémonie. Donc voilà, bon, mwarontsi, wadjiprésente, hao. My name is Scott Wiltmead. This is Giuseppe, and we are the instructors here, and it's been an honor and a privilege to come here and instruct these fine students. Okay, dzina lahangu mi uparwa Giuseppe, wa Vidi Scott. Ngasi furahani hoka mwengoni mwa wandru ikao wadja wasomese mamiliteri wa garde-côte. The hospitality here has been outstanding. Everybody's been very kind to us and very attentive to us. This is a great opportunity for Comoros to get commands of the seas. And with this new team, they're gonna do an outstanding job. Okay, okay, wanadamu wa Komori wontsi pia, wo wandru ikao ma chaleureux, wo accueillir wandru ndro, warirenge ndro. Inu opportunité ndjema yahe garde-côte, ili ishinde iperforme équipe ndjema, ilo pvanu, ya uka ishinde ikingie eze sécurité yahe e bahari ya Komori. I'm very proud of the students. We were very proud of the students, and we know they'll do great things in the future. Ngami furahani hakuu, ngasi furahani hakuu, hosoni mwa uhusiana no wanazioni, ingaridjuwa tsena kana ngwadjo ufanya ndrongo ndjema harumwa makati yadjao. And I have one more thing. This is for you guys. Class. Oh, go ahead. Amina ndrongo ndzima ya mwiso, inu yahe emadhwamana waridjiliya pvanu. All right, class, nice and loud. You ready? Yeah. Give me a new rock. New rock! Yo nde marahaba ya wanazioni. Apvo upande wahangu, ngamdungo fursa ya dhahabu inu, nipveshelee edaula ya Marikani marahaba mendji, he namna ho mkataba hatru ndasi no, haukana nifikiri kana mkataba muhimu, hauka mkataba hautsaha uhafadhwi entsi yahatru. Apvo yao marahaba mendji, nimwapveshelea marahaba. Ya pvili, ndenge fursa inu, hauka pvanu mndru djo unika mndru mba hindru, sha tsa wanu, wadja, ngwasomisao wana hatru, he ze ndrongo zontsi pia mani namna mwazishiya, rangu udjusa ze zombo zinu, ho uzivirilia ho hawani, ho uziassurer entretien hao, ho namna tsena ya uwaonesa namna wadjo shinda wafanye hazi, ndapvo na zi service pia, y compris l'aéroport, na se. Donc, yo namna ndjema, ukana ngaripvesheleo marahaba ema formateurs wanu, waishiyao ukana hena usiku ngwafanyao ze dera 12, yo ndrongo nkuu, yo ndrongo nkuu. Ndenge fursa inu nimpveshele marahaba nyi wanazioni, haukaya nyinyi ndo mconstitué wele wa pépinière. Nyinyi ndo mconstitué pépinière yaho msomo unu. Mwambe mtsiono yaka urongoa pvanu wa mwiso faraha kana nge furahani, waka nge harumwa wandru wasomao, namna hudafu entsi yahatru. Apvo nge ndo mwambiani kami mni ma militaire, hunu kamna djarumwa le jeshi, hauka tsutsaha mapesa, sha iyo hazi ya watwaniya, iyo hazi ya Mungu, iyo hazi ya hentsi, apvo ngeye wasuyani mnikaoni, na mfanye ba Mwenyezi Mungu nde udjumlipvani. Ala kulli hali, hazi yo ulipva, hazi yo ulipva, na nyinyi, namna jitihadi mdjo continuer, ngamdjo uliwa, aka inu ngaridafu edaula hatru, hauka tsi ndo tsuka ngaridafu ankolo, sha ngaridafu he maesha, hazamba pvanu, ka inu ntsi ya bahari, apvo nge maadili hatru pia ngao harumwa bahari, maudu ho mtowa entsi yahatru harumwa tabu, nge lazimu radise mabahari, na iyo nde ze anzima emhuu wahe daula Imam Azali yalo nazo, iyo nde zandziwa harumwa e programme yahe ntsi yahatru, ya ukana nge lazimu économie yahe ntsi yahatru ishinde idafu. Apvo nge mimi msomo unu ngamdjipvanu hakuu, aminini hakuu, hususwa nde furaha ukana unu msomo wandru waume na wandru washe. Ani unu wanawashe wayili walio pvanu, alhamdulillah, ani unu furaha nkuu, hauka ntsi dje yahatru, ngapvo wanawashe walio harumwa msomo unu wa hudjuza ze drone, na huziviriya ze drone, na huzi entretenir ze drone, na mfikiri kana ye anzima ya utsongesa wandru washe wake harumwa ze grandes décisions, ne zala zinu zifanyiwa, harumwa ngarizitro ndziani, yapvo nyinyi marahaba, nimpvesheleni ma journalistes marahaba, umakubali, wakati wanu ndasi nanyi, mdje mwone réalité, aka pvanu nyinyi mfikiri kana le jeshi lo la pewu nanyi, sha li jeshi la maendeleo, lo karibu nanyi, limviriyaoni, lidjo usana, lihafadhwi hata walozi, ili watsi harumwa tabu, zinu ngizo ngarizifanyao. Assalamu alaikum warahmatullahi. Nipvesheleye Colonel Azali marahaba, aka nde mwinyi le daho linu, basi na uvantara, sha mfikiri ka le djumba linu kalitsi harumwa entsi. Le djumba linu namna laliwaha, mwalione namna lilio, ana, karitsina djumba dje linu harumwa entsi, apvo mwono kana si udjo utsatsaya, sha si ufanya ndrongo ndjema. Assalamu alaikum warahmatullah. Thank you very much. Thank you, sir. Very good. Okay, thank you. Asi. Thank you, sir. Ça va, mzazi? Sasa mzazi njema hamu? Ewa. Ewa, ewa. Ah, ngaraonese drone, ha? Ah, konti, eka mtsudja mwana mareleza nyinyi, au wanu wadjoreleza. Wadjao. Ali na mshi. Ayi, ashe, mwisho wa kuswali. Wanu ketsula zimwendi ni mtu mtu swali. Luka kala kasi, auje, ah, oui. Na tenue. Baba. Baba. Apvanu Samira. Ilifa ya inika djirma. Baba. Ah, ilifa ya inika djirma. Ah, oui. Ah, oui. Wapenzi watiti ya sasa. Mzee ndo fanya passport. Lieutenant Mohamed. Ya, baba. Ok, inu nde drone yahatru. Ikayao ki aviation, si wamba inu aile, yaani inu ndzima, parce que yo fanya, yo bouger sa ndzima. Après, ngasina caméra juste devant. Ikayao. Inu nde caméra yahatru. Ye avion inu ngiyo na capacité de vol ya 16 heures de temps. Si vous chargez avec 4 litres de C10, yo C10, yo nde qualité yahe kérosène, ridjoka urumia harumwa ye drone yahatru, yo spécifique. Si udjuwa uyiheza hadju, hata iwaswili 8 kilomètres. Ngaridjo djuwa eka rilocaliser wandru ikayao wafanyao trafic illégaux harumwa ze bahari zahatru, pêche illégale, wandzo wafanye immigration clandestine, ne ze différentes missions zahatru sisi za shi militaire. Ngaridjo djuwa ricréer mba hindru kwambwa orbite, ido tourner no wa filmer, pvatsina uka wadjuwa ka wa filmewa, parce que ye appareil yahatru inu tsena ihana capacité ya invisibilité. Merci. Namwidjo sere wona. Kapvatsi suala hau? Kapvatsi suala. Kapvatsi. Ngawaidjo sere wona. Masuala ri ya uswara ntsi ula pia. Ngiyo ya uka mwidjuse na mwidjuse. Kaka mwandzo mwidjuse, mwidjuse riwone mbapvi. Nge mwidjusa mbapvi ri ono. Ewa, après le 9. Voilà. Hama ndeheli mishiyao. Mune antenne yahe, il fallait communication yahatru si rontsi na drone wakati kangu yo hawani. Ngasina ze, hata ngasina inu inde rinikao ze namna he hawa, tout ce qui est météorologie. Inde inamba weather station. Ye station ya rinikao namna he hawa. Ngasina ze GPS za rontsi, mana ngapvo GPS ilo na, ilo harumwa avion, ngapvo ilo na ze, ndini ilo rontsi. Ngapvo antenne za hizi radio. Fallait communication yahatru rontsi, ngapvo radio mbili. Wa harumwa aircraft, ngapvo radio mbili, harumwa radio mbili izo, izo na ze antenne zahayo pvanu. Ngapvo ambayo radio service wave, na radio ya hendeni ya free wave. Ile ze antenne zahayo. Ikao ngazi, ikao ze, ngarifanyao ze communication, zipvia ze signal hula, ulapve ha signal hunu pvahe, ndo communiquer, ndo pveha ze information hula, ne ze guidage zahazo. Nde GCS, ikao ngiyo na ze radio izo, ndo pvafanya communication yahatru ne ze PC zilo hula. Ngapvo antenne ya saya, yamba tracking antenna. Yo nde antenne ikao, hama ndeheli mwambiwa ho hadju, ikao hende hata jusqu'à 150 kilomètres. Yo antenne ikao yo directionnel. Yo directionnel yo ndzima, iheya na ma parabole, ikao yo